Engin Agyürek y una de las parejas más queridas de los últimos tiempos, se encuentran entre las parejas que interactúan. Ambos actores, que se hicieron famosos después de la serie de televisión Ambasado de llamaron la atención del público y llamaron mucho la atención. Las últimas noticias de la pareja sorprendieron a millones. Engin Agyürek y Tuba Büyüküstün decidieron casarse. La pareja celebró su boda sin revelar su decisión a nadie. La serie Sefilin Cafeta ha recibido recientemente mucha interacción de los fanáticos en Twitter e Instagram. Tuba Guyukustunienghinagurek, que dieron vida a los papeles protagónicos de la serie, no salen de la agenda con sus exitosas interpretaciones, armonía y armonía. El hecho de que la pareja hablara con frecuencia y llegara a la agenda sorprendió a todos. Tuba Guyukustunienghinagurek se casaron. En realidad, la situación es muy diferente. Tuba Guyukustunienghinagurek que se encuentran entre los nombres que utilizan activamente la cuenta de redes sociales de Star Televisión, no han estado en la agenda recientemente con la serie Sefirin Cafeta. Si bien los usuarios de las redes sociales vieron cada movimiento de la pareja, la decisión de matrimonio de Tuba Kustun y Elfina Lurek aprendió a millones. De hecho, se esperaba. Además de su belleza, también es la más popular. Tuba Kustun, uno de los nombres de la serie de televisión Sefirin Cafeta. Atrajo toda la atención con la incorporación de su elenco. El famoso actor asociado con Basta Yurek también es bastante social. Estaba empezando a interactuar. Engin Yurek y Tuba Büyüküstün la decisión de matrimonio creó un defecto de ducha fría. Tuba Büyüküstün y Hina Yurek se casaron, pero, ¿cómo? El personaje azul interpretado por Tuba Büyüküstün en la serie de televisión han basado y Sankar, interpretado por Engina Yurek. Se encuentran entre los actores más populares de las series de televisión. En el tráiler de nuevo episodio de la serie, Mavi y Sankar decidieron casarse. Esta la pareja, que no habló con nadie sobre las decisiones, se casó con una simple boda. Sobre Mavi y Sankar, que no querían contarle a nadie sobre su decisión de matrimonio. Al día siguiente de su decisión, se sentó a la mesa de la boda. La hija del embajador comenzó a compartir el ánimo de la felicidad, volando sus escalas en las redes sociales. La pareja de Tuba Buyukustun, que volvió a las pantallas con la hija de la pasión en yure llamó la atención en las redes sociales con su nueva publicación. Fans de Mavi y Shankar, que ven la simpatía de actores famosos. Tuba se mostró complacida con las nuevas poses de Buyukustun y Engin Yurek. La popular serie de Star Television Sephirin KZ continuó bloqueando a sus fanáticos en la pantalla con nuevos episodios. Tuba Buyukustun, uno de los actores principales de la serie. Que se reunió con el público los lunes por la noche, presentó a sus seguidores a su nuevo personal con Engina Agurek. Las poses del nuevo dúo de pantalla que hacen sonreír a la gente recibieron las más altas calificaciones de sus fans. Está emocionada de volver a las pantallas con el debut de Neslihan Tagur, quien dio vida al personaje de Nare, quien fue incluida en la serie Sefirin en Cafeta con su papel de Mavi. La talentosa actriz se hace un nombre en la agenda de la revista con su exitosa actuación y belleza en su nueva serie. La alegría del famoso nombre, que tiene 5 millones 100 seguidores en su cuenta de Instagram, también se reflejó en sus publicaciones en las redes sociales. La bella actriz, quien recientemente aumentó sus acciones en las redes sociales y presentó sus poesías con su pareja en sede en Yurek, quien interpretó el papel de Sankar, agregó una nueva a sus acciones. Tuba Büyüküstün, de 38 años, presentó a sus fanáticos su nuevo marco con Engin Yurek de su historia de Instagram. Las nuevas poses de los actores, que llamaron la atención con sus formas divertidas, llamaron mucho la atención. Si bien hay un gran cambio en la serie film Cafeta, la audiencia está tratando de mantenerse al día con la nueva situación. Tuba Büyüküstün ocupó su lugar después de que uno de los actores principales, Neslihan a abandonar a la serie después de sufrir el síndrome del intestino permeable. Sin embargo, fue incluida en la serie no como Nare, sino con el personaje de Mavi, y apareció frente a la cámara por segunda vez con Engin Ayürek. Ayurek y Buyusekun, que anteriormente actuaron juntos en la serie de televisión cara Para Ask, ya son populares entre el público. A muchos fans les encantaría verlos juntos. Sin embargo, nadie predijo que resultaría así. Después de la repentina salida de Meslihan Atagül. Tuba Büyüküstün dejó el tema de la carrera a un lado y aceptó unirse a la serie en curso. Aunque Tuba Büyüküstün se acostumbró y lo ama mucho, el público todavía está tratando de acostumbrarse a Mavi en la serie de televisión La hija del embajador. La actriz interpreta a una anciana que perdió a su hija a la edad de Meleg en la serie. La historia está tan bien organizada que meleg cuya madre la dejó, aliviará su dolor con Mavi, que perdió a su hija. Así, mientras las heridas se curan juntas, Sankar se enamorará de otro después de Nare.